Hi everyone! So maligo tayo sa ilog. Maligo tayo sa ilog, guys. Dana. Dana. Yeah. Balag hapon na maligo. Hi, Ma'am Ophelia Razel. How are you? Marivic De La Torre. Shout out. Griselda. Ay, lagi. Ati man na tayo mga igagaw ng gasayawa. David. Ati man na tayo mga igagaw ba nga gasayaw. Uban ni. Uban ni og sayaw, David. Mga igagaw ba. Mga kuan. Mga igagaw mga minimi. Drexy Cañeda. Adire hayag pa man. Rene Arabias from Abu Dhabi. Hi, Ma'am Ophelia. Wala mo kayo stand dalaog. Chat Verhel Madera. Shout out. Ay. Benito Aborki. Ang ganda mo. Hoy! Ay, lagi na maganda lagi. Atep Dakayana, thank you sa 50 stars. Emi Camo, shout out. Di man mabasa akong buhok ko eh. Wala magkuan, waterproof. Lizard Ribeso, shout out. Emma Camo, Adelaida Santosidad. Dili mabasa akong buhok. Very roots kadang. Juan Zel Avila, Zara Alvarez, Elisa Pipanya, Glenn Baldemore, Eden Ibalot. Dili lagi ma'am, dili lagi kumaanod. Jerwin Escabarte. Hoy, thank you sa 30s. Excuse me. Thank you sa 30 stars. Nanghilamos ra ko Ma'am Elisa Pipanya. Hoy, Maring, Alona, Emma Camo, Benito Alborki. Wala nga eh. Maricel Zarza from Payawin, Sorsogon. Elvira Ostero. Halika Benito, maghanap tayo ng mga baby boys. Carmencita Reyes, sarap maligo. Yes, masarap talaga. Grabe ka sa akin, Glenn. Serena talaga, pero sa sapa. Hindi sa Alma Anyora, shout out. Shean's Place. Sol Ogsimer, shout out. Nilira ko dapit sa taas kay namin nangaligo sa ubos. Edelisa Relato, Henry Oyaa, Vivian Glendro, Michelle Padin,
Thank you, Benito Avorque. Precious Nicole. Shoutout kay Leon Mark Zamora. Ako lang, mag-isa oh. Wala naman ako kasama. Joliet Gokong. Asa din sila lang gawin imo ng gipalayas. Oo. Yes, Vice Negra. Hello, Kapitana. Kapitana Vice Negra, baka naman, Kapitan. Marlene Iviota, Grace Abalde, Raymond Batanguso. Wala man. Ay, salamat, Glenn Baltimore, Marilyn Iviota, Catherine Cabarles, Alicia Gualberto. Hi, Mama Richo Alag. Malamig nga, masarap paggabi. Yes. Mag-night swimming ako. Ako lang mag-isa, mag-night swimming. O, diba? O. Che de la Peña, Logroño, Marilyn Iviota, Jasmine Barrera. Shower out, shower out. Regibon Wahing, shout out. Yay, yeah, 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 yeah. MPMs, hello. B. Anthony Alcaide, shout out. Marcoho Sam, shout out. Ferlis, Rilyn Encanto, thank you sa 100 star. Yes po, Irinia Alicando, shotak ka, puspusan niyo ako, ipanalangin ng social climber na makuha ko. Yes. Yes naman, Kapitana Vice. Jerwin Scabarty, yes, Tinaw Jord. Marilyn Atoyvi. Hello po, Mona Alferez, Maribeth Mamulang, Che de la Peña Logroño, Irinia Alicando, Mimi, Mona Alferez, Glenn Baltimore. Walay haluan diri, tilapia na. Yes, Alma Medina, Raquel Alvaro. Masakit kasi yung ulo ko kaya binabad ko siya. Sobrang sakit. I don't know why. Olive Castro, shut up. O, diba? Hello, Olive Castro. Perez Jenny. Or Jenny. Hi! Kapislat ba? Oy, maolagi. Bawag Lachmi. Sauri Omega. Hi, Bador. Michael Garcia. Ulay uwan diha, Gwen. Michael Garcia from Hipodromo, Cebu City. Wala may ulan. Di man mag-ulan diri kay ang mga bayot, di man na maulanan. Christy Vestal. Ruby Cabral. Monique Ursula. Wala man pud no ibaha diri kaloy sa Ginoo. Kakulba Odessa, Sheila Ramirez. Lain kay ka kuan, Ma'am Sauri. Ay bawal ako sa alak. Jolie Pearl Mejia, Eileen Kuriyama. Hindi naman po, ito lang masakit o ito. Ayan, masakit. Lorna Revilla de la Cruz, Baby Lovelyn. I don't know bakit siya masakit. Helen Cornelio Tagalog. Hindi siya Bisaya kay Tagalog. Yes, salamat baby Lynn. Jen Noguchi. Shout out Pagadian City, Jolie Pearl Mejia, Amor Salazar. Diri kusog kay ulan sa Cebu. Amaw ba diri kay wala biya pud tawon. Pero gabi iga ulan. Pero karon wala na. Raquel Andrade.
Ambot lagi sakit kay diri. Pila na siya kaadlaw. Analisa Bailon. I don't know why. You're welcome. Annalyn Vito, Marilyn Ibiota, Mirasol Estopito from CDO Carmen. Ayan sa mga taga Cagayan de Oro guys, ang ating perfume na Maldita by Gwen. Ayan, nasa Ayala Mall until this coming Friday. Dang Gamboa Soto, Julie Pearl Mejia, power and more blessings tells you. Welcome Ma'am Julie Pearl Mejia, Kay Babasa. Yes po. Nasa Ayala Mall, pareho lang po ang presyo, 200 pesos. Ayan, hanapin nyo lang po doon sa malapit sa Starbucks, ang Lugait booth. Ayan, nasa harapan kami ng bench. Harapan ng bench yung Lorna de la Cruz. Stress na Gwen. Realisan. Ewan ko ba? Vilma Ausa. Stress siguro kasi yung kapatid ko magte-take ng exam ngayong 24 sa teacher ba. Kailangan naka-hotel sila para kinabukasan maaga sila. Yang mahal ng hotel, Diyos ko Lord. Kaya please guys, bumili na po kayo ng pabango ko. Maluoy mo. Regina Lee, Maing Hapon, Marilyn Ibiota, Helen Tagalog from Balingasag. Pero nasa Davao siya. Tita Posada, shoutout. Kaya bumili na po kayo ng Maldita. Sige na, maawa naman kayo sa akin. Meron pa akong mga 20 na tira dito kasi yung iba nga dinala ko sa Cloud Chang, may. Gabi na siya. Josie Barlao, shout out. I don't know why. Josie Barlao, Lilia Manansala, shout out. Catch me. Vilma Ausa, I'm falling for you, and I don't know what to do. Ma'am Ophelia Russell. Oo, mag-take siya syempre. Meron naman po, Ma'am Elisa. Meron konti. Wala nga pera din si Madam eh. Wala kami mga pera ngayon. Kasi malayo pa yung sweldo. Weng Silva, Larlin Grafe. Ano po akong bati o daghan ko ginaisa. Tulog ka lang maaga. 8 hours, relax ang utok. Tamia, thank you sa 40 stars. Tess Magpantay, shout out. Dito sa Manila, lakas ng ulan. Dito naman, wala naman. Kahapon sa Cagayan, nung pauwi ako kahapon, grabe ang lakas ng ulan. Pabango po, Ma'am Vilma Ausa. Psych BTV, shout out. Elmit Abalo, nasa nasa Ayala, malapit po sa Starbucks. Kung taga Cagayan de Oro kayo, bumili naman kayo doon. Para mabawasan po yung stress K. Clay G. Carbasi, Erlin Barcelona. Hello. Boyong Arellano, shout out. Maricel Sabordo, shout out. Joe Morente Emanuel, shout out. Marilyn Chiro Taguchi. Ayan.
Buyan Kalinta Gwen Alma Gregan. Hindi man, wala may linta dire. And I don't Ryoga Zoropay. Kaya sa mga gustong bumili guys, tulungan nyo naman ako maubos yung pabango ko. Marichar Mahinay, shout out. Ano na to, 3 days na tong ulo ko masakit. Nakakainis. Ayoko pa naman ng magkasakit ako kasi ano. Maarte ako kasi. Marichar Mahinay, De La Serna Anali. Ruth Kanyada, shout out. Hala, gabi na talaga no. Pero Beng Tonyakaw, shout out. Pero ang tubig, oh. Solita Pagadora. Alisa Nalasid. Elisa Pepanya. Yun na nga eh. Gusto ko magpa-check up. Kaso lang, wala eh. Ayoko rin magpa-check up kasi baka ano na naman ako. Ma-confine. Ayoko nun. Orog Russell Pantinople. Michelle Digno. Tess Magpantay. Tess oo, madilim na po. Kumusta Gwen Amping Permi? Salamat. Precious Amontos. Elmet Abalo. Ingrid Oy, shout out. Or ikaw na pa naman breadwinner so iningatan ko naman, kasi lang, ewan ko ba. Sara Trogani. Pag may iniisip kasi ako, ang tagal kong makatulog. Ligi Carbasi. Minsan umiiyak ako madaling araw. Kaya nga eh, Cloud Chang. Rose Velasquez, shout out. Mahirap magkasakit, kaso lang, hindi. Ay, ewan ko ba. Irene Casio Gutang, shout out. Kumusta si Mama mo, Gwen? Ganun pa rin. Ma'am Sara Trogani, Bibi Anero, shout out. Marlene Caminero, shout out. Gina Flor Baki, shout out. Ang dilim ko na, no? Sensya na kayo. Rose Velasquez, G. Cruzada. Stress yan. Kaya nga Ma'am Larlene eh. Watch me, I'm falling for you. Bether John Cagulada, shout out. Irene Gutang, hello. Sara Trogane, ba't madilim? Gabi na po eh. Tapos nasa ilog po ako, oh. Pangit kasi yung cellphone ko. Ay, wag na kayong mag-ano. Girly naka-cookie. Wala naman po. Celine Johns, hello. Doon na nga ako sa ano para... Agay. Madilim talaga siya, promise. Pero ang langit, oh, maano pa naman.
happy kung ako lang marami ako iniisip Siguro kung wala akong iniisip, happy talaga I don't know why when I look in your eyes. Ka-iPhone ka nga, madilim naman. Chada yung mga advocacy bayot. Aray. Catch me. Tingnan nyo guys ha. The views and the opinion. Ayan. Avelina Martin. Umahon na ako guys kasi wala na kayo makita sa akin doon. Madilim na. Goy! Ali siya, Goy. Yes po, Ma'am Irene Gutang. Hasaan Misamis Oriental. And I don't know what to do. Meron pala naka-check-in isang ano lang. Oo, Toilet Cypress. Thank you, Tess Magpantay. Alis sa ba? Adi ka paingon. Gwapa ba mga huwarag ka munggay? Gwapa man kaayo. Ha? Ayaw, mag-isok-sok. Thank you. Dili, basa man. Taga-Mantikaw, Ma'am Irene Gutang. Taga-Mantikaw ka, ma'am, no? Romeo Anisito, shout out. Lynn Nunez, shout out. Ganda, no? Yan yung mga bagong lights namin. Then, meron din doon mga kulay-kulay. Sa Saturday pa. Yes, Ma'am Irene, Tagalogait ramang ko. Eman ta kung gikuha sa inyong kuan, ma'am, fiesta. Kaya tagapatag ba akong lolo ug lola, ma'am. Side sa kumama, mga Aguilar. Ikaw gyapon sa tourism dito, ma'am, Irene? Yes, parang Paskuhan Village na. NN Gomban. Ganda na, no? Paulie Manuel, shout out. Ang mga A-house, ayan. Mandar na rin. Check mo, ma'am, ang Hinaguan Nature Park, ma'am.
Andun po yung number namin. Mavers Erto, shout out. Hinaguan Nature Park. Mura na yung kamunggay, goy? Milo Saysay, shout out. Kauban mo Ma'am Lalang? Nga kuan? Sa cabin? Princess Ramirez. Chimay Torreses, shout out. Hala, Chada. Hello, Milo Saysay, Nika Verdida. Nicole. Ano na ba yung FB page ni Mamay Miss Gwen? May Flores po. Nari ka sa PhilHealth, ma'am. Rowena Centino, good evening. Edita Dasalia. Alice Lorzano, shout out. I don't know why. Nicole, friend mo ni Vice Negra. Yes po. Asa de si Madam Gwen. Nasa taas. Friend mo niya, ma'am. Kauban mo sa trabaho. Helen Palses. Kauban mo sa Manila og trabaho. Julian Malikdim. Nasyak nga ako katong gikuha mo siya sa mantika. Kung wala sayang. Wala ko kauban. Si Kuan Kapitana Vice Negra. Yan, magkasama kami sa isang bar dati sa Cubao. Marian Aguirre Mortel, shout out. Sakit kaya akong ulo, jud ay giatay na eh. Mimay Panyares. Salamat. Maligo na siguro ko eh. Ann Bastida. Napadala na ma'am. Ann. Atong Domingo gid siya napadala ma'am kay atong Sabado nag-day off ang kuan. Nag-day off ang dili pa man ko mabalik dito ma'am kay naa naman ko diri nag-vlog naman ko diri ma'am sa kuan Mindanao area of responsibility. Mong di na ko mabalik pa dito. Dawal man mo kay fingers to. Mabait po yan si Kapitana Vice Negra. I don't know why. Ana, gikan. May Flores. Ayan guys, kung bibili kayo ng mga ganito guys. Ganda 'di ba pang Christmas.
Oh, may pakurog-kurog. Manguli na mo? Overnight na sila? Katubatan on dito. Wala to. Hello. Agatha Valeriano, shout out. I don't know why. Olive de la Cruz, shower out. Raquel Indoyon. Lilian Hernandez, shout out. Jackie Lynn, shout out. Lilian Hernandez, Rebecca Navidad. Isa lang nag-overnight ngayon. Agatha Valeriano, okay naman po. Evangeline Lopez. Jean Rose Piel. Lilian Hernandez, gandang gabi. April Gaudin Into. Okay, dili pa man sa kuha na to, ma'am. Sa Manila pa man siya. Lilian Hernandez, Jocelyn Adizas, Josie Barlao. Nasa taas. And I don't know what to do. Mag-itlog ka na lang. Gusto ko na hotdog, ma'am, bukod sa itlog. Char! Maligo sa siguro ko, no? Kay Marag Tugnawa Marina. So, thank you so much, guys, for watching. Analit Gakos. Analit Gakos. Sige po, ma'am. Pag PM lang, ma'am. Sakura Asutap. PM lang daan, ma'am. Basig koan. Fully book. Maria Asay, shout out. Halapak Fresh. Halapak, oh. Anak. Maria Garcia, shout out. Elisa Pipanya. Bye na, guys, kaya maligo muna ako, ha. Thank you so much for watching and see you on my next live. Bye.